vaatleid iluprotseduuridele. Vaata lähemalt www.vipmedicum.ee. Kell on nüüd 7:56 minutit varsti on eetris juba kella 8 uudised ja kell 8:15 meie suguduse ja mäng. Aga ennem üks väike õgimine veel, kuidas üks eestlane ikka õgiks mõnuga teist eestlast ja kurvaks teeb see meele, et eraväim torge tuli Indrek Tarandilt. Nimelt Postimehe kaas annab teada, et Euroopa Komisjoni asepresidendiks kandideeriv Andrus Ansip vastas eile Euroopa Parlamendi saadikute küsimustele ja teravaima torke tegi Indrek Tarand, kes süüdistas Ansipit bluffimises ja Tarand heitis Ansipile ette, et viimane on end alati Euroopa meelseks nimetanud, ehkki oli 10 aastat kommunistlikus parteis. Ansip vastas, et tema minevik on kõigile ammu teada. Mida paganat peab see, mis see Tarandil selles mõttes viga on, et miks ta peab teistele eestlastele nüüd toota? Siim Kallas, kui pidi meil siin ministriks hakkama, oli Tarand see, kes surkis ja nüüd torgib seal ka Ansipit. Aga vastik on, kui teine eestlane on seal ja võtame ikka minevikust kõik asjad jälle hakkame rääkima. Kuidas küla kutsule, nii kutsu küla, ütleb Eesti vanasõna. Mulle on see Tarand kuidagi meeldib, ma ei taha, et hakkab just sattumist. Kohvipoissi, täiuslikud kohvilahendused igas mõõdusettevõtetele ja lihtsalt väga head kohv. Tere hommikust, kell on 8 saanud Star FM hommikuprogrammis. On uudisteaeg kätte jõudnud sellepärast, et kell 8:15 saame alustada meie suguduse ja mäng. Uudiste teema on aga muuhulgas järgmised. Kooseluseadus läheb täna Riigikogus teisele lugemisele. Andrus Ansip oli eile Europarlamendi ees kuulamisel ja Hispaania meditsiiniõel diagnoositi Ebola. Tere hommikust, Star FM uudistega Pendissilt, Postimees Online'ilt, Delfilt ja Rahvusringhäälingut jätkub kõrgem tähendusel.
ühiskonnas vastakaid arvamusi tekitanud kooseluseadus läheb täna Riigikogus teisele lugemisele. Kui see lugemine lõpetatakse, läheb eelnõu neljapäeval lõpphääletusele. Täna arutatakse ka seaduse rahvahääletusele panemist. Eelnõu annab kõigile Eestis elavatele paaridele võimaluse oma kooselu registreerida. Euroopa Komisjoni ühtse digitaalse siseturu asepresident Andrus Ansip oli eile õhtul Europarlamendi ees kuulamisel. Enamasti olid küsimused temale sõbralikud, kuid kriitilisema küsimuse esitas parlamendisaadik Indrek Tarand. Tarandil oli probleem Ansipi väitega, et ta on Euroopa-meelne, kuigi kuulus kunagi kommunistliku parteisse. Ansipi sõnul on tema minevik läbipaistev ja tal pole midagi varjata. Alates novembrist peavad ettevõtted hakkama deklareerima tehinguid, mille kogusumma on vähemalt 1000 eurot. Enamik ettevõtetest on selleks valmis. Käibedeklaratsiooni lisale üleminekuks said ettevõtted kuni septembri lõpuni taotleda ajapikendust ning seda soovis vaid 466 ettevõtet. Esimene käibedeklaratsiooni lisa tuleb Maksuametile esitada 22. detsembril. Hispaanias leidis testidega kinnitust meditsiiniõe ebolasse nakatumine. Meditsiiniõde oli hoolitsenud 2 ebolasse haigestunud missionäri eest Madridi haiglas, mõlemad surid. Viiruse vastu ei ole seni suudetud ravi ega vaktsiini välja töötada. Viirustüvest sõltuvalt sureb 25–90% haigestunutest. Naise haigestumine on esimene Euroopas aset leidnud juhtum. Venemaa president Vladimir Putin allkirjastas seaduse, mis keelab meeleavalduste, miitingute ja pikettide läbiviimise hilisõhtul, öösel ja varahommikul. Erand tehakse nendele avalikele üritustele, mis on pühendatud Venemaa tähtpäevadele ning